Ukutampa. Peniko ishina lyenu. Chipyoka Patrick. Okay, nabatampa. Patile akantu. Abantu balikele mu cimba ca mushenga fino fine twikele. Kwaliko umuntu ishina lyakwe ni Biti Mupalume. Pemba. Naisa. Okay. Okay. Tie. Uyo mulumendo uyo ali mwana we sukulu. Mukusambila kwakwe apele mu grade 7. Alesambilila, alesambilila. Lelo mukubomba kwakwe mu sukulu mwakwe atemenwe ukuteya umupila. Alebomba, alebomba fya fine ukulateya bola sana. Konse uko bamwita e waleba namba 1 mu kuteya umupila. Bushiku bumo balimutumine ukweba ati eshe ateye bola kwisa ku mpolokoso. Afuma ukuya ku mpolokoso kulya. Ukuya kulya ateya bola e walewina namba 1 bola. Bushiku bushilile kantu imfumu uyu Chitimukulu alimishe abantu ukweba ati ukesa kuno kukasama ukawina abantu 11 akopo mwana wandi. Nshilefwa pa mwana wandi wakweba ati ukopo mwana wandi unga fye uyu wine nafyala ishina lyakwe ni Kasuba. Kana fye akawina abantu 11 nishaupo mwana wandi. Mpaka biti elo aishile umfoko bati okay kwa kaputa kwa leikala. Kanga iteshani biti elo umfwile kwa bati kukasama kuli umuntu unga umo umwana wa mfumu obaletile okubaka mupe na ine kana nkaye iposapo. Biti ayi mo bulendo kuyafika mukasi mu mpolokoso. Elo afikile mu mpolokoso bampere ba ushuru pyo kulingana 6000 kwacha. Apwila nwana okupwila mu bwalo lonse if aponda abwela kaili kwa kaputa bawushiri bamwati omwana wandi uko nakupere urupyo kwatuka yopa mwana bachiti mukulu urupyo twere kwisa ali tata ne urupyo mpwirire mu mpolokoso kadi basa mpera filisa usanda tikopire kadi ayi mo bulendo kuyafika mukasama sanga kwena mukasama mu byo baleta nabo bakapule abo nsa ba bola. Nshani boy biti nshani boy biti ati awo ndi fye bwino awo mukwa ipadya biti uyo mubi asangire muli amwe bati nga mwana bachiti mukulu alala kwisa ati alala mulya ati nomba boy ulefo ko mwana na mwana bachiti mukulu ati eh ndemo ndifo kumona nabo ati nomba kwena kuti waya ko mwino ko bafungira ila loko kulya ati ndemo ndifo ko yafika mule mu nganda ati awo boy tafya bombe ati awo nebona ngira fye nganda nga wanangirira nebo ndi afike kukulya mpaka omulumende bali mulangirire nganda nokuyafika mwisa mulya mukati mu nganda mulya apula nokupula mukubomfya emiti ayingira na mu nganda mwine mulya bama nokulalansha yo mwana Kasimeri mwana bachiti mukulu Teka suba Ishina Ishina Mary ni Mary Kasuba oh. Emkwaye Emkwaye mpaka balalashanya no mwana kachimula uwo mwana kachini wonkonkere kuno kasama na wishwa no kwishwa Mary yashi ati oke na ine ni wo mwamendolera mpaka ule mwana kashiba tashane bampera nefumo kuli kuli biti uli mwana kashena akwete fumo mulya mpaka ashitashani apa apa no kupapa elo wishi chiti kukulu taishiwe nangu chimwa ti mwana wandi ali kwatashani ifumo mulya mpaka ilo apapire apapire bampundu banga babiri ubushiku umo ele bawishi batile okwe bati oh ukaitashani umwana wandi ukawina baka prayer 11 umuntu unga umonisha itashani aupo mwana wandi biti ashishani aide kuli kulya kuchipango ayapera nensomo nokutashani ati awo newo chifa ensomo ndifo okukatiyana baka prayer 11 akawine bala bantu biti aile muna mukati nokubalanga ati pa chisano ebushiku bakuti abola. Amba no kuteya, elo bafikile kulya ati nomba bushiku bwa kuteya bola. Pa 14 hours bamba no kulateya bola na bantu 11 wena eka. Takwete goalkeeper nangu umo, wena ali fye eka. Bambile ukulateya bola, bamba ukulateya bola. Biti nga asenda bola icibansa conse caikatwa ati biti. Biti caikatile icibansa conse capunda ati biti. Bonse abantu baikele mu mbali bamba ukulapunda ati biti mupalume. Bonse abapundile ati biti mupalume. Adi afwele yonse yalelembwa umo aleenda monse mulelembwa ati biti mupalume. Monse amajesi afwele yalelembwa ati biti mupalume. Nomba icibansa icalelumba ati biti caleka ukulalumba fye ati mupalume. Calalumba fye ati mupalume. Calalumba fye ati mupalume. Nomba ukutula apo bonse ngasenda biti mupalume kulasenda ati bola. Ngasenda umwanakashi wakwe ati biti ngaponda bola mu cipanda. Umwanakashi ngatekate bola amo amaboko yonse okufunaika. Ngaiba ati aponda bola umwanakashi ngaba ati aswele kwa amaboko okufunaika yonse mpaka biti awinile abantu ba 11 wena ali eka ukwina abanakashi utukato 4 mpaka biti bamupele uyu mwanakashi ukuba ati nomba uyu mwanakashi twalasa tukupele mwana bachiti mukulu. Nomba ubushiku bwakonkelepo ubwali pa chibelushi ati nomba talakupela uyu mwanakashi. Olo bwachele oluchelo bachiti mukulu batile okwe bati kafumyeni nomba omwanakashi okwekala. Ukuyasanga nomba uyu mwanakashi obaile fumya alifyala na bampundu banga babili. Elo abanakashi abana bali banakashi beka beka. Umo balenda mweka mweka mulelembwa ati biti mupalume biti mupalume biti mupalume. Nomba biti talaiso omwineka. Bawishi batile okwe bati tulefwayo wapele uyu mwanakashi mene kasuba ifumo nokufyala mwa abanakashi ba mpundu. Elo uyo biti okwachere bali kolongene ecibasa conse mu musumba wonse omu baba kolonganike okwe bati tulefwayo okwe bati twishibe wishi lya mwana ni nani. Bose abana abalifile okusonta wishi nangu umo. Baishile sonta biti elwaishile panuma ukusa sonta ati wishi ni uyu. Wishi uyo chiti mukulu ali mupele omusumba nokutila shani aleteka nayo musumba. Na kanti usene wopo napela bakansa wandi netiko veranja napela Chipyoka Patri.